Tsawra hkungga ai nu wa hpunau hpung masha ni, dai ni gaw chyoi pra ai nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi nhtoi rai nga ai. Chyoi pra ai nu Maria gaw shi a mungkan tsak prat de htum mat ai hpang, ga kata e lup makoi hten za ai n hkrum ai sha, hkumhkrang hpe wenyi hte hpawng sumsing lamu de woi la hkrum ai lam hpe kamsham ai lam galaw nga ga ai. Ndai lam hpe nawku hpung a kam ra ai lam dogma hku nna, Wa Sara Byin Pius 12 kawn, 1950 ning hta masum masat da ya sai re. Kahti kachyaw sha ai lam nga ai rai tim, Sinpraw hte Sinna Hkristian nawku hpung masha ni gaw, tsaban mali hkan kaw na yup pyaw mat ai poi, The Feast of Dormition, shing n rai, lamu de shalun la ai poi nhtoi hku masat nna, hkap la kamsham hpang wa sai re. Ndai makam masham gaw rudi madung n nga ai sha, byin wa ai makam n rai nga ai. Chyum mungga hta madi madung da ai lam ni hta mahta nna, byin wa ai makam rai nga ai. Ga shaka ntsa hta bai nhtan hti yu yang, Karai Kasang gaw shi laksan shagrau san da ai shi a nchyang mayan ni hpe shi hpan hte dik tawk woi la ai lam hpe mu lu ai. Hkawhkam laika 2 hta, Elia gaw Elisha a man e nang wan gumra len hte sumsing lamu de shalun la ai lam mu lu nga ga ai. Npawt Nhpan laika daw kaba 5 daw kaji 24 hta mung, Enuk chyawm gaw Karai Kasang hte hkawm sa nga ai rai nna, shi n nga sai, kaning rai nme nga yang, Karai Kasang shi hpe jahtawt la wu ai, nga nna ka da nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw Mawshe hpe sumsing lamu de woi la ai, nga nna Israela masha ni kamhpa nga ma ai. Mawshe a lup hting lup wa mung labau hta n mu lu ga ai. 1854 ning hta, Wa Sara Byin Pius 9 gaw Magnificentissimus Deus ngu ai masum shadum laika hku nna, chyoi pra ai nu Maria gaw mara n kap ai na-um nasin hkam la wa re nga nna, nawku hpung hpe matsun sharin dat ai. Nu Maria gaw Karai a laksan shaman chyeju hkam la lu ai wa re majaw, shi a hkumhkrang mung san seng san pra ai chyeju hte hpring ai rai nga ai. Ga yawng bai tai nna, hten bya mat na hpe Karai Kasang ra sharawng na n re. Ndai matsun shadum ai lam gaw, nawku hpung shaning law law hkap la kamsham nga ai lam hpe shangan shakarin dat ya nga ai. Dai re ai majaw, Catholic nawku hpung hta chyoi pra ai nu Maria hpe hkungga kamhpa shakawn ai lam galaw nga ga ai. Ndai zawn, hkungga shakawn ai a marang e, hkye la Madu Yesu a mungsung lam ni, nawku hpung a matsa lam ni hte nawku hpung masha ni tai taw ai lachyum ni hpe grau chye na manu shadan wa shangun ai lam re. Anhte shinggyim masha ni hta shanu nga ai chyeju hkinhtawng hpe grau chye na wa shangun ai. Anhte gaw chyoi pra ai nu Maria zawn chyeju hte hpring ai ni n rai nga ai rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju hte san seng san pra wa mai ai, anhte hta shanu nga ai Chyoi pra ai Wenyi a htingnu ni tai wa mai ai. Makam masham hta masha nnan, prat nnan hku nna, sak hkrung na atsam shadaw ya na lam hpe grau chye na wa shangun ai. Wa Sara Byin Pius 9 gaw Magnificentissimus Deus masum shadum laika hpe 1850 ning aten ni hta ga shapraw na dawdan ai mung, shinggyim atsap hte sari sadan hpe manu shadan wa na matu re, ngu kam ai. Tsaban 20 ning a shawng daw hta shinggyim atsap hte sari sadang hpe manu n shadang ai mabyin ni law law byin lai wa sai. Mungkan ting hpe jahten sharum mat ai mungkan majan ni, masha hpe zingri sat ai ngarai htawng ni, wunawng wuwa hpe jahten ai laknak, grau nna nuclear laknak ni jai lang lai wa ai mabyin ni nga lai wa ai. Ndai mabyin ni a akyu gaw, dai ni du hkra anhte hpe naw ka-up da nga ai. Russia hte Ukraine majan, Israel hta Iran majan, anhte Myanmar mung a mabyin ni hpe sha pyi yu dat ga, shada naw sak hkak nga ga ai. Malu masha hte arung arai ni hpe sha n rai, shinggyim masha hpe manu shadan ai htung lai lai ni hpe kabai kau nga ga ai. Asak kaba sai ni, machyi kaba hkrum sha ai ni, wunpawng wuhpawng hta karum la nna, laksan ra nga ai ni hpe magaw maga lakawn la nna, htung lai lai ni hpe bai kau nga ga ai. Dai hta grau nna, chyoi pra ai manu Maria hpe lamu de woi shalun la ai hpe hkap la kamsham ai lam gaw, anhte shinggyim masha shagu gaw, Karai Kasang a kasha ni ngu ai sari sadang lu ai ni, san seng san pra ai ni re hpe myit dum shagu nga ai. Chyoi pra ai nu Maria hpe shakawn shagrau ai lam mung, anhte gaw lani mi na nhtoi hta nu Maria zawn sha, Karai Kasang a man e shagrau sha hkrum na hpe kamhpa nna, anhte a hkum hpe anhte shagrau sha nga ga ai re. Dai re ai majaw, nawku hpung hte anhte yawng a kanu chyoi pra ai nu Maria a akyu hpyi madi shadaw ya ai a marang e, anhte gaw Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai lam hpe ndai mungkan hta karang ya ai ni tai na matu, shinggyim asak hte sari sadang hpe magaw maga ai ni tai na matu saw shaga nga ga ai. Dai ni hti an ai shingran laika hte Korintu hpung masha ni hte San Pawlu shangun dat ai laika langai hta mung, Madu Yesu gaw si ai hte hten bya ai lam hpe aun dan mat wa ai lam, chyoi pra ai nu Maria gaw Karai Kasang ga n dat da ai Ewa nna, Satan a gaw kabe na jan re lam hpe madun dat ga da nga ai. Kana San Elizabeth hte hkrum ai aten, nu Maria gaw shi hte matsan seng-yang hkrum sha ai ni hta mauhpa magam shabyin ya ai Karai Kasang hpe shakawn ai Magnificat kyu hpyi ga tsun lai wa sai. Nu Maria kyu hpyi ga hte rau Karai Kasang a mungdan ni wa ra ai lam grau myit nna prat nna, masha nna, masha ni grau nna, yahkak jam jau nga ai ni hpe daw jau let sak hkrung hkawm sa wa lu na matu, n-gun jaw shatsam dat nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Amen.